Tugucokera mutegeri. Na twitegera kwithirwa wina maoni tofauti, kana kwithirwa wina uge tofauti, kana kwithirwa wi umbi mwanya na ungi, na uria antu bomba kugwatanira na bombi ou. Na tutigirire Lucy akiuga, mwekuru imbi. Gakubeta na Ni gakubeta na mubano. Ira story ni munenkere. Riu nkwenda kuuga ni atiri, Lisbeth, Kaburia nati gutinda agitwira ugu ati muntu mukae kanyua. Ugu ugire, muntu mukae mauntu mengi muno meciriani mau make kiongoni kiu kiake. Ena ciana ithanthatu cia kumanage, ena muntu murume ukwenda gutinda akiragwa, "Well done, keep it up, well done, good boy." Kuringirwa mbi. Kuringaringagirwa mbi, we gutina thina. Na muntu muka ukamenya murume waku endaga atia. Ugaca kwithirwa nonu endaga kwirwa we niwe nchamba, niwe ugatuika president, na nati kibandi ana kura atiyo, we umwiraga uguo, ugaca kwithirwa wamwira uguo kwi thayu kwenu. Ukamenya Nayo thina ino yukiririte riri. Ii. Niga ngukwira atiri, gukamenya muntu waku buria ekari. Nontu, by the way, kwaria uma guti muntu utiendaa kwirwa, "Well done, keep it up." Ni very important, by the way. Na aka ni very important ukera murume, "Well done, keep it up," nontu arume ni mageragia, indi kau ni kauntu tukaririria muthenya ungi. Niguo, riu ri, niguo ngugaga atiriri, nurege kwerewa muthuri waku uria avana kana mutumia waku uria avana nontu wa kindu kimwe. Ta riu eritu, ningienda kwira eritu uria mavana na anake. Mundu ni ekare uria abatie gwikara kana uria kegucaga niguo avana. Nwanyita? Nontu mama nimo maundu marauka magatuthukiria micii yetu na magatuma tuvitanie thiini wa micii. Okorwo wi mwiritu rwicu nunegenaga biu, negena kunegena, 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 akwende kunegena. Wi munegeni. Nontu wa bau uranegena, kwina mundu wendaga mundu uria unegenaga tawe. Ni ma. Nwanyita? Okorwo ukoragwo wi mundu wa gukira ukirite ndee, ikara ukirite ndee, kwina aki uracaria mundu ukirite ta mukimo. Nandi nio nkwenda nani ucokage point. Nondu okorwo wi mundu wa kunegena, ucoke witwe innocent ati ndunegenaga, ugacoka uka kunegena na nyomba. Na wethirwa uri muntu wa kuuga maoni jaku, na wethirwa uri muntu wa kuona, mea kwina antu ba iritho riria kuona, ara kwina gaitia, ationa mantu jamega. Kwina antu ba iritho ria kuona maitia. Ari uru na sincere. No utinde kwaria, no utinde kwaria, ataigua uria ukwaragia. Lakini ara uthithirie, ugauga gintu kimwe gitibati kana uga ritwa rimwe mbuga uri pronounce bui. Riu iria akaigua. Kuri antu inya bethaa bakari inya cukuru. Ui, muntu unu nabatie agaruruke, unu utingi araigua kuma mwarimu augire, unu ni urwaru. Tugwita eterete mwarimu ang'oa, kana uga ritwa uria ritibati. Au part iu ni akaigua. No ti kingi igitue. Ntuku yonthe. Nandi antu ja baria nabo, benda gwikirwa antu na jau. Ugwithaira wina idea. Rete. Teremsha idea eku. Uga maoni jaku. Etera ukosoe. Muntu jo i muntu umwega mono gutethia. I muntu ukuona. I muntu ugutethia mono nontu gintu kiria giaku kina gakosa kanini. No agakiona. Gakosa ya kamu. Na akona makosa na gwetiga guteta. Anga wona amae yake, anga utiona mantu jame. I maumbire jawe. Ombi kuona ara kwina kathina. Nandi ikio gitumira mbuga atiri, ona gukiona ara kwina thina kethira i mwekuru. Kareni nwe nthiguru inya gwi ntu murume uria nkwenda kwira arume nandi. No wigwe mwekuru na gucokera gintu kina. Kinya ethirwa utiretikiria thayu, uthuganie wone kwou ngirasi iria mwekuru wakwa namiendete. Wona namiendete, kinya gwijukia jukumu into murume, uge kwou mwekuru wakwa naigagua inyi nontu nyomba yetu tina ngirasi. Ntuku iria ukamwita, wari onyira, ni nkinya irio mbere nto murume ambe ari anyire. Ukwigua? Wari onyira ukare nthiguru, umwire, "Ai, a ngirasi ugo uriona ning'ana twenda?" Akwire, "Uni ndona tukona ngirasi 12 ri." Ciabwira, akurie ko kwona ata? Umwire, "Na ndirauga tugure ngirasi 24 ka mbeca ii, ukagure." Thayu akaigagua naguri mukuru, na ukumenyera nja, na ukumuthikira. Inya ethirwa nwaregere point iria aria, nontu ni wakwira nge thaai atiri, "Uni nkwenda ngirasi anga ithano, anga Lakini kwi mantu jamwe na kabure unti umba ukira. Ugwe urenda kwija, stew urakarire yaunika. Utauria igakara atia? Yekwa store. Weja ukarira giti kiaunika, utikuria igakara atia? Arafu nujite kwinogia, nujite gutucumbura matu, ugoro bunthe, witurura ukwenda gwaka nkanata, nontu nyuma ya mieri itantatu nukubanga kugura ng'ombe inyingi. Nkana antu ba nyomba batina giti gia gukarira. Nuraunde giti. Lakini nkanata uti ng'ombe irio. Urenda gwaka nkanata yetera ng'ombe. No, kwithirwa ija nandi minyi twira tugutawa, antu barerawa bacokangie mbao. Mbao iu nandi yake giti. Nandi kwonora-nga mbito iria cia kuumiria. Nandi uro kwithirwa inya mwito cia watugutwa. Mbao itionora kairi nyamu. Lakini ugwe kethira inya stew ina giti, akikiunikite, ukiunika, no wite kuguru kuu gugacoka. Kana ugacokia inya wengwa, ari utiuma na stew imwe. Lakini nutindite tunogetie ugoro bunthe kuma riria wijire, nontu nuigirwe na narakire nkanata, inya gwe nukwenda. Mukuru uriku ki ugakwira, "Ii, aka nkanata au." Na iji, mwira atiri, we waragia bure guti buo ruthaga. Mwira ndikwigua nkanata ugaka. Ii, nkanata iyo ni njega sana, inya kugura ng'ombe igukwega. Lakini ukona tutina inya stew igukarira, baria baingi batiete nduga twamba gutumithia stew iu, kinya ana bomba ukaria, bona gitiga ukaria, baithithia homework, alafu riu nkanata itina thina, nkanata boy, ai, nkanata wi sawa sawa kabisa kwa nkanata, na mbiji ukagura ng'ombe. Ugwe mbiji ugwa mantu ukathithia, ukagura ng'ombe, lakini twambe tuthithie atia, twambe tuthithie stew ira ciuniki ijiri, nontu thaa ici ni ijiri itigere na tutiugia. Na ndikio giatuma mbuga. Lakini nabo kuna muntu atiendaga kwirwa, nukwona kukosoa. Utiendaga kwona muntu akienderea, antu aba bakenkana ta bonthe nture tutigwa tutinayo. Indi turakeenda tutina ng'ombe. Ungiona muntu uratuma rwaga, na ati muthondeku gwake anga gutie na ite kana ndui. Muntu ucio ai sawa, kae na maono. Maono maingi. Kae na maono ma gucuria ng'ombe gwake. Nwanyita? Muntu wina maono ndambagiriria ati abati nyomba anga mwikaraga nthi anga. Nguku na aremuru gwakira ciari wi munungurue. Ucio ena meciria ma gupanuka, ena meciria ma. Nguku iria bwai mau meciria, mau ni meciria ma maritu ma gucokia antu thutha. Nguku iria bwai nacio ijiri itio. Ii. Ibwa aremuru gwakira ciari wi mununguru. Indi nkanata. Mugatuma. Kindu kia mbere umenye mundu murume ndangituma rwaga ataici baria ng'ombe igukirira. We, Setha, bamwe bautuma bagatuma rwaga. Na kindu gia kathatu, ubatie kumenya atiriri, ni turaugire muthenya wingi twauga nyomba ni ya mutumia. Koguo ukiona mundu murume akiruta kawira gake na vau nja, ai na maono manene, lakini ungiona uyu kwambiria gwiciria mundu murume ati gwake anga giti ni kiunikire. Ai, bado. Ngwa kwina thina, ni na thondekithia nyondo. Lisbeth, Lisbeth. Ii, na ringire. Gauntu gaka tukwaririria. Omba, lakini ni kiuriku? Uguo no witikirie Kaburia. Bru, ukiri bwega kabisa, na ukiuga uri muntu murume umujuru. Uguo nukwigua? Kujura ti nondo. Mwekuru oku, nukuringira rwego. Uguo ukarinthiara. Kwi mantu. Wigita nkunyu na maigo. Kwi mantu antu bajukaia, uni tu njukaia. Ii, uguo njara ngugi kwingira ekuru, njara ngugi kwingira ekuru, mbiji mantu tujukaia bagi bwega, thikira wigue. Na nkere nya Murungu ibwega nontu into bimwe utaere, utetire ugika limit. Ugethwa i nyomba e mwekuru. Yaani e nyomba ibati gwikwa into murume, kaa mwekuru, Murungu inya atiugite uu. Ukeja kwithirwa mwekuru okwa nwe mwega inya nathithitie inya iria primary iria bwathithagia art and craft. Noombe kuringira muchumari. Na uni ntikumba, ajukie. Atia kuuga? Yari woodwork. Ya, ukwigua? Ajukie aringire. Ka uni mbati kumuria, kumwira aringira, na nandi ugeta mucemanio jwa akuru, mucemanio jwa kugaira jwa akuru, jwa tugeta. Akathi na kana ugera mwekuru, ugera mwekuru, igwe witanga speech. Ari, Kaburia. Mwekuru witanga na speech. Ukamwira ta mucemanio jwa akuru, utigwenja. Thikira wigue. Barugethirwa yugite, twitite akuru baria baiji gwaka ntita. Indi ethirwa yugite twitite akuru, mucemanio jwa akuru. Wana Marwa igakora yugite atiriri, tweta aria maiji gutuma, uguo ingi gwaka. Ubati uthie, onakorwo tiwe wiji gwaka ni mama waku. Ukauga, "Ni nauka, no mundu uria wakaga ni mutumia wakwa." Nikana mubere mawazo mau ma gwika atia? Ma gutumaga. Ndienda uguo were wa atiri, o muntu kwawe kuri uria akaraga. Aria akaugita nontu inkwenda gwita kiri mwanya jwa witikio. Ii. Nontu ndikwona kanya gaka, tutina kanya gakaingi na inkwenda twariria witikio. Ibwagirite o muntu nja ukethira ena witikio bwawe, uni mbitikitie kanisa iji nio mbigagua bwega, nio mbitaa nkaigua nkitharimwa na nkaigua ngikunurirwa mantu ja marito. Mwekuru no aume ageta kanisa ewe, uguo kuma ugeta kanisa ewe, ana baka, o uge mwanya mwanya. Ko uciitire. Eke, eke. Waigua kanisa eo nio witi. Itayo. Nontu ntuku ya thamba ri, ugetwa riitwa riaku. Lakini ntikuga gwaka nja ri, kenda mwone ana wenu. Kaburia, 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 vau ndingitikaniria nawe nontu wa riri. Ta riu ni kuraringana kana mukigurana wa mundu gwi kanitha iria athiecaga. Na ringi tukegua atiriri, thaa iria muranyitanira vamwe, muranyitanira vamwe, ni mutumia auma na kuria, auka kwi mundu murume. Tutianegua mundu murume umite kwi mutumia, akathie, mundu murume umite kwao, akathie kwi mutumia. Koguo tigucaga mutumia no auma kwao, auka kwi mundu murume. Amba uthikiririe, ii, acio riu ni aria tutaici riu, aria tutici kana ni arume piu. Tutiramenya tutitiga. No bo bati gwaka. Riu ugakorwo mutumia no auma kwao, auka kwa mundu murume. Ni auke arume, okorwo mundu murume athiecaga Catholic, ni auke arumiririe maundu ma Catholic. Ethira atitaga, nondu kindu kia mbere, ndathiacaga ku? Kanisa. Mundu murume? Ii, na nurejire. Riu ni mambirie kuthia mutumia. Kana gukara nja. Ni mathie koma kwera. Okay, bantu bau ni kangwatirire njue mbaru nontu ri, gutibu antu mairi mangikarania, mutigwitikia. Either na kwiragwa mwatungana na muntu ria mbere, mutikambiririe rwaria rwa siasa kana rwa kanitha, rwa ndini, nontu mutigucana. Nukwigua? Wa muntu, na kau ni gauntu kegucaga kambatite muntu nkoroni mono, nontu unu ni witikio wakwa. Ni mbitikitie niu ni, you know, ta buria mbitikitie ni muntu muka karingana, ntienda na utimbira mauntu ma muntu muka, we no muntu murume atimbitikia nontu wa indo. Ii, nontu muntu murume karinga, you know, riu ri, lakini muri bamwe uguo kethirwa ni mukwenda mwithirwa mwina kiria tugaga a united front, no nkinya mwitikanirie. Na especially mauntu megie gwitikia. Muntu muka na murume wake, no nkinya muthie kanitha imwe, na no nkinya mwithirwe mwina witikio umwe. Na nontu waki, nontu wa kwithirwa ni mukwenda kunenkera ciana ino cienu kirira anamwe mugwitikia. Nukwigua? Guti bu unkireka mwana agenda giku, ukera mwana athie akathwe kirira, we ubaku mwenye utigitikitie. Lakini kwina kanisa, Tianko, kwina kanisa iriku, ugeta ukethira kanisa inu ni njega sana, na nuiga igikutharima, lakini itina kanisa yana, itina Sunday school. Kintu kiria twita Sunday school. Riu ri, na, ugeta ukethira kanisa iu itina Sunday school, lakini ugwe ibaragia mantu ja ugima, na ibapreachaga mantu ja ugima jamega kabisa. Ai. Lakini kanisa ni umiendete, lakini itina Sunday school. Inu ni kanisa iriku iti ana Sunday bejaga school? Kanisa iu, kanisa iu itina Sunday school. Oh. Ana bejaga, arafu kana gukethirwa kanisa ugwe urenda gwitania na mwana ukiuma nyomba. Nontu ni inya mono uume nyomba rukiri thaa 1, utige ciana, wikie mwana kanisene, umweterere acioke. Umweterere, ume omwanie nja, arafu nae nagwe utonya kanisa eku thaa 5. Tikwona ino ntu bubu. Bubu bekari, ukeja kuigua kanisa, ukeja kuigua mbuga kanisa iria nkwenda gwita, ina kanisa injega mono ya ana. Ngwa nukuigua. Alafu nawe ukeja kwithirwa iria ina kanisa, mbuga ina kanisa ya ana, ikanisa tofauti. Riu ri, nikio mbugire witikio ni witikio nontu ana maria mekara nyombani cia gukombora ri, muntu nathamaga, akathi na ukathi guntu kungi ukethiria gutina kaindo, gutina kanisa bau uu bakubi negwe ndini iria witikitie kana iria we wigucia ikigitau, igikwathakirira wega. Nikio, na nikio nkuga, you know, mauntu mangi no nkinya ugeciragia no ugacuthiriria. No ugetania na magita. No ukagendania na magita uguo kwigua ukiuga. Nontu kuthii kanitha na muntu kugenda kwathwa kirira, nie bakwa, ta Lucy ni mbitikitie, muntu kwithirwa ena ngwataniro mbega na Ngai ni gintu kia maana mono, na ni gintu muntu akunindi muturireni wake. Kuri muntu utitikitie Ngai, na kuri bo matigendaa kanithani na matici kiu niki, na kuri mo mekaraa nyomba makona kanithani ya TV makagitao. Unu ni witikio wa muntu na ni kiria. Kenda batita mothi. Ii, na kenda matikarute mothi na matikarute gacunci ga 10. Baria ni nkienda tukinyiriria mono. Ni gintu kia mbere muntu ena right ya kwaria. Muntu muka ena right ya kwaria na ena kiboto. Ena kiboto gia kwaria na gia kuga maoni make. Na ena right ya kuregana nontu nu akegua Na inya right ya kuthikirwa enayo. Na ena right ya kuthikiriria. Kegwaria aki utheri ugwe ugituratura. Na muntu murume anwe ena right ya kwaria na kuthikiriria. Indi bumbiti, ni muntu muka ungituma nyomba atia muntu murume ekare. Unu ti muntu murume unu gatugachunguza twekae muntu murume. Ai, hapana. Wake nyomba, na njo atwira atia? Nyuma gwetu, ngauka gwaku. Nkauma gwetu kuu baba akire nyomba muce ngwakire kwaku. Kanti ngabetukania unki na thiu kuu kungi, ukethirwa ni gwake, ugatigwa au ugu. Tariu ukaroria ni umwe ugura ugarucite undu wa riri. Tariu tabura mbica riu kwenyu baba waku aikuo na mamu waku aikuo. Ati riu umenye mundu we mutumia no umaga kwenyu ugauka gwi aciari akwa. Ati riu nie nyumite gwi aciari akwa, nginoka gwi aciari aku riu kana akubikia riu ati riu ati twikarage bau ati hai mangiroria uguo marigwo uyu ni muthuri wa naku. Niguo ngwendaga kuuga atiriri, bandu abana tukiroragia uvoro wa kanitha na uvoro wa witikio no nginya turorie na undu murikiru mono. Tondu kindu kia mbere, ni mundu ena freedom ya kuthii kanitha iria arenda na kugoca Ngai. Ndisi kana uranyita na baria egucaga akiganira. Bena kaundu Elizabeth auga atiriri, nuokore kanitha ino ndina Sunday school. Na iria arenda kuthii ina vandu ciana ikathiecaga ikathomera wega. Nwanyita? Koguo aba bena gucoka ndundu vamwe, mwina muthuri mucokanirire kavora, muranie atiriri, riu i, kanitha ino niona turathii tina vandu ciana ingithii gwika atia? Sunday school. Riu i, urona aba tutethania atia? Mukinaria twike u, kana u, kana u, kana u, kana u. Lakini njira iria mbega, wi mutumia nokorwo nurona vandu varia kanitha iria nurona i mbega, no nginya uthie chini kwa chini kwi muthuri, ndukathie umukiririte iguru, nigetha muvote kunyitania na uvote kumwikia kindu. Kwa arume mama, arume mama augire muntu agetwa riitwa riawe. Ii. Niki tukwenda niki nkamuthie chini kwa chini? Wethira ngugine, nwita ngugine eku. Ugeta ngugine, ugacoka na tukagwatanira. Niki kanisa uni ntite kwa ugwe wite ku tucoke ugoro tugwatanire. Kana inya tu discuss. Ah, yari we Elizabeth. Wewe, makanitha mariku? Kindu kia mbere ubatie kumenya atiri, kiuri kiu wamburia. Ubatie kumenya ta riu, ithaa riri ni muthenya. Na utuku ni ukite. Na muthenya ititwaranaga na ndui. Na utuku. Na utuku. Yani ni auga utheri ndutwaranaga na nduma. Ni ma, riu, guti vindi ungikorwo na vena undu mumu muno urakuthereria atiriri, kambece ni mufano, nondu kanitha cionthe ni cietu na ndini cionthe ni cietu. Ta riu taroria riu ati, nie ni Muithiramu. Na ukabare ni mbuka na matii maundu mengi matiugagiriria, ningi mbikitie mutumia mukurinu. Mutumia mukurinu, nwise kanitha cia kurinu no nginya marute namba. Hii, sikiri! Ndise kana urona maundu ma muthemba uria. Riu bandu baria witikio uria utingitwarana bena vinya, bena kavara kaibo. Bau batithii wega, bau nyomba iyo ndingikarika. Atiri au, Liz, kuuga atiri, kanisa kana gutumirwe kana witikio bwa muntu, muntu wa mbere mwekuru oku abati kuthoma witikio bwaku niwe withomaa bwawe. Nontu ugwe kethira ugeta kanisene, na ngerekano ja uu uga tuge, Aisilamu barita Friday, twina baba ba Sabato ba SDA bageta Saturday, uu ungi bangi bete Sunday. Tuge mwekuru uria ugurite, arita Friday, kana arita Saturday, kaa Sunday butigwita ntuku imwe. Thaa iu ugwe ukiuma kanisene, umwithireire we mundene, wijite gwaku. Na wije wina ageni baku baria kanisene. Runene, baria wijite kuriungana nabo. Yani ugeta kanisene, ugeta kanisa ugakamata ageni, ugeta. Nthikirani. Ntikugi Jesu tugira. Kwa iu ni Koguo itokeja na ngerekano. Kwa iu ngokwa example, turaigua. Twina achore ja babu nandi twatinda kinaru kanisene. Kanisene. Wauga twane gwaku na nujo mwekuru oku ntuku iu ethare mundene. Yeah. Twaja kaa, ethirwa u antu betaa kuriunganira inya, buma kanisene bukauga, "Narua tweta kuriungira ng'ania." Bukija bukethira mwekuru na kugita atia, na kurima, ntuku iria ingi nabo bakija kuriungira mwekuru oku, nagwe ukethirwa uri aria. Lakini Kaburia ri, ntikuga umire o nja iji rukiri. Nthikira ni nthirie point. Iria ndauga atiri, ki point yakwa ni atiri, ngwataniro ni mbega. Kanya ka witikio bwawe, ugwe akeja ugutega wi mukuru owe, akoona nja nukumimenyera ja mwonoku, naagwe ugatega mwekuru oku, ukoona nja na kumimenyera ja mwekuru o kanisa. Buu bairi bugwatanaga. Ukoona naarua umwe ugaja ungi ndonere bagwatene bairi, umwe era umwe, amwira, "Nije ngagwikia kanisene kwenu." Ukoona abo ibagwatanire, na bambiria gwita beta batinda kwa bo kanisene, na ntuku iu ingi kwa bo, bauga, "Saturday, turitwa gwita eku, na Sunday." Mau ni antu ma uru, ni mekare nthi mauke na msimamo umwe. Nthikira atiri, na nyumene ati ibacokere kugwatanira, bauga atiri, ati tukwona inya kanisa antu atuta ntuku ijiri, gatwite eji. Mbere ya uti abagwatanire ikwithirwa kanisa bakwona imwe, kabona ibauta ntuku ijiri. Nthikira ni ndiaria atiri, muntu wa mbere, mutumiria wa mbere. Na iki atumi ngukinya, yani, kamera iu ni iriku ntegete kenda kinya mbariria bwega pastors baria bari ku narua. Mbera atiri, kanisa, antu baria baingi kabachietheria arongo ma pastors. Pastor wa mbere abati kwithirwa e pastor kwawe nja. Ugwe ukaa pastor gwaku nja, kiri ugwe wengwa, ki mwekuru oku, kiri ana. Bau bangi bakuthingata bekuragia kanisa eku ni iriku. Mwekuru ende kumenya kanisa eku, mwana ende kumenya kanisa eku, muturi ende kumenya kanisa eku. Kwou itwi tuguta family cietu. Inya ethirwa tuti ba kanisa imwe, tukiuga kaa witikio bumwe. I freedom ya witikio. Ukoona buu bairi tukiuga i freedom ya witikio. Ngatega mwekuru okwa, ndomba kugwirirua witikio bwawe, na ngeeta i kanisa iria ari, nontu bwa mathithio. Koguo kwika buria tuge uti uciathi burio, uria ukuuga muntu nethirwe na uciathi. Uciathi bwawe iguru ria witikio, ndauga atiri, ningukwira nandi uciathi bwa witikio, ti kuuga muntu ethirwe na bwawe uthithia uria ukwenda, nja yakagwa i kanisa. Na nja ithara yake kanisene. Kwou kuuga muntu ethirwe ena witikio bwawe, kana ena uciathi bwawe, ena witikio bwawe, wita naria ukwenda, inya ntikwona buri untu bubwega. Turi arairia. Ni ma ndagukuria Kaburia, Kaburia kwina bandu auga atiriri. Mister Kaburia, kwina bandu auga atiriri. Wauga mundu murume kana pastor ni athondeke mucii wake kwambiriria baria nigetha ciana na mutumia mamurumiririe. Riu ni mbona ni mendaga gukuria atiriri, ni mendaga kuria atiriri. Mburie ni sawa, ino ni family. Na nuramenya arume kubonoka nio makoragwo mena kaurito. Ndise kana nuranyita, kana arume nio maremagirwa maita maria mengi kuthii kanithari. Ukuthagiria mundu murume atinda vau nja, agivete tucuguri, kana aumira athiite kanitha, akarega kuthii gukinya kanitha. Ina rio ungikothereria mutumia, niki uthiecaga kanitha na mundu murume uyu atindaga ava nja? Icoke ikinye vandu mundu murume uyu akinabanga riu, ningwambiria kuthii kanitha. Abatie arumiririe mutumia kuria athiecaga kanitha i, kana abatie kuthiecaga kanitha kuria ona nikuo kwega abatie kuthii? Tia mucokeria, tia mucokeria Kaburia. Ukiuga riu nkwenda kwambiria gwita kanisa, no mwanka withirwe wonete wega bwa kanisa iu. Riu tuge nona ingi tiga iria mutumia athiecaga. Wega bwa kanisa iu, kethirwa utikuona wega bwa kanisa na mukuru oku uria ugwita nja uria uri nyomba. Inaweta gwita wega bungi buro. Ethira muntu uria bukarania nawe kuma rukiri mwanka utuku, kintu kiria kiumba kwithirwa kiumba kwa inya discouraged. Kethira muntu uu ugwita kanisa nukwona uti ku kanisa ikumucincia. Guti u abui. Ti kanisa ina thina mbuga. Ni muntu uriku? Niwe mwenyewe. Kintu kiria buria gwikuya kintu kiria nyomba ukuretera i discouragement. Uti womba umbira, womba kwamua ukira ntuku imwe uga mbite kanisa. No mwanka withirwe kwi wega buria wonete kumania na antu baria bagwita mbi, bagwita kanisene. Na ubati kwamba gwita kanisa murume guka ucuria atiri, ai mukuru okwa wina thina, nontu ati atithagia antu bangi ba kanisa, kana kanisa ina thina. Ugeeta ukethira kanisa itina thina, kana kanisa ina thina. Ukamwira mukuru, kanisa iji ri ndikwija kwa ndikura nagwe, iti ukuthithia bwega, nontu ethira ukwona gintu gikiega, ibure gintu kimwe gikiega amwe. Ukamwira twite kwoni kanisa ingi, kanisa iji uu ntikwona ikuthithia i bwega, mantu jajaja, na ukamwa examples, mantu jaja na jaja na jaja, ntikwona nija ikubwira i kanisene. Ni inya nterwa ntigita, nkwona ndi mwega igai, nkurukie ku ukamwira, for example, ategera ugwita kanisa, ategera bubu na bubu na bubu na bubu. Utikwona kanisa iu ma ti ugutethia. Ni ningivoya aria maratwone thaa riri, na aria marathikiria gipindi giki, macokanirire vamwe uguo manyitanire nyomba iyo, nigetha makore mena musimamo umwe, na makore mena witikio umwe. Ni matige gukora mena witikio different. Kwou, ikio tukwarairia gi point iria twauga, ukaa muntu stress nontu bwa witikio bwawe. O muntu nae uciathi, gwika buri uria ukuuga, gukuuga muntu nethirwe ena uciathi na mwanka akinyire witikio bwawe, na uciathi nya na mantu jaria akuthithia, na muntu netikirwe kwithirwa ena uge bwawe. Nontu utwire ukara ukinyangira muntu nthi gutuika igwe ukamwarairia, kana mbuga igwe ukamugaira, kana igwe ukamuthithiria decision, igwe ukamumikira decision iria nene nene, muntu uu nario, na akiumba guciariria. Kwou inya nja cietu, muntu najukie kaju kawe. Kwithirwa uri mwekuru, ithirwa wina kaju gaku iguru ria mantu jaria jukarika territory yaku, territory yaku mbuga i kitchen, mantu ja nyomba, ti wona mantu ija gwita bui, uga, "Ah, ithe wa antu auga ni niu gugakara." Mantu nyomba ikaya ukionaga, ukiuga, "Ithe wa antu, ithe wa antu," na ukeja igwe ukathawa. Kitchen yaku ithirwe ikari ugiko igwe ukathawa. Utiumba kwithirwa ugikaraga nyomba imwe na mburi, utikugaga, "Anie kitchen iji, kana akira mburi, kana akira nguku," weterete mukuru thaa iria, na mukuru wena aruga bwi comfortable. Weterete eja ukwira, "Nandi, inkwona bwikinyangara na mburi." Igwe ukaigua ibukinyangara na mburi kitchen, igwe ukaigua ibukinyangara na mburi na nguku, uge, "Uni uria nkwenda." Na ukauga winyiritie, ti uga jaka utiumenya nukwenda, kana uti sure. Ithirwa wina uge, na wethirwa wina opinion, rungama na uge, "Uju ni nkuuga." Lakini ukauga inya gukara nyomba kinya atongeria, kinya atongeria, kuru baratongeria, bauma gwa kwao, mukuru akona, "Ala, na uu no abwe mutongeria, utikwona na nditire ya mundune, aje ndari mundune." Kana kaingi ndiuga uu nontu ekuru ibo bethara bainyiritwe bweja ki uge kana kiri opinions, kana inya kiri witikio kethira gwe urithithia mantu tu. Chongi ndarire na wambira, "Ntwire gwita kanisene, lakini utikio mbigaga kanisene, ambita tu nontu niwe mukuru wakwa." Nontu mukuru etayo. Ethirwa wina uge bwaku, no urungamire uge bwaku, na ingwitikia. Kagita kamwe inya thati uthikira ntuku ya mbere kana ya ijiri, akeja kuigua nima kuigua ukuuga. Au nio tutigira ntuku ya narua. Ucokere nkatho cia mwanya nontu bwa kwithirwa gwatanite natu mwanka ndaikene iji. Murungu akutharime. John Bwire, tucokanirie.